Asabi, asabi. Bah, bah, itu dah. Apa lah ragu lang? Tulang apa so? Barang ragu panggang ngomong so. Ya, kau rokok dah tadi. Lak babe do ko tulang na poso. Tetap do tulang parjolo mangallang panggang i. Baru? Mangallang panggang i. Oh, boi. Mantap. I do. Anggo songon i do pangkatona anak. Makana parjolo tulang ko na panggang do parjolo ia panggang i. Asa aja ngesai. Olo, sogo mai. Tadi itu do, tulang na poso. Panggang ngomong sogo ka? Panggang ngomong mai, ke tulang ma parjolo. Au mangallang muse, au sandiri mangallang au. Ke tulang parjolo panggang. Olo, au mangallang sandiri. Edo. Ndang usinan. Tulang parjolo do panggang ma parjolo, ndang na parpudi. Ima, au panggang ngomong, au ma mangallang au. Panggang, ko panggang do tulang niba kandung da. Olo, pasahaton ma tulang. Tulang. Olo, au ma mangallang au sandiri ate. Dao. Jadi? Masalah ho sila. Au do panggang, au do mangallang gabe dong se au salah. Eh, Tuhan. Maksudna songon dia do ro. Na i panggang na i tulang do parjolo mani, kan tulang do parjolo mangallang. Olo, on na panggang non ise. Ingkon na i panggang tulang, ingkon tulang do hona panggang. Tulang do hona panggang. Nga suntuk tulangna. Nga suntuk tulangna. Ba i do hurok ko na kareng. Berarti au ma mangallang au dari diriku sendiri. Marhua gabe ho mangallang sendiri-sendiri. Nga salah tulang si. Jadi sonari masalahna ise do sipanggangon. Ingkon na i panggang i tulang do baru iallangon i tulang. Olo, sipanggangon on ise. Bah, ingkon na i panggang i tulang guna. Olo, sipanggangon on aha do? Bah, tulang sipanggangon. Bah, panggang i tulang. Bah, molo na i tulang, ketua i tulang masih panggangon. Unang pala dok tulang dua. Asa be putus hubungan. Dah, dah putus tulang. Ceng ma, ceng ma ini ma. Ceng, ceng, ceng. Dah. Pakai itu bilang. Na to bilang to akas ya, Bang. Jori, jori, jori. Na budari bilang kok tulangku iba gabe nang panggangon ma borngin on da. Ingkon i tulang, batulang ma da. Murus tulang. Masih sama dah tulang, Bang. Tembak. Buka jorang joro. Bere mon. Cek, bere, bere, bere. Neng panggangon ma nimu, sen muka roh aku. Nga au neng setomu. Kan tulang do mani, kan tulang, tulang do mamanggang. Apa ada baen aku mamanggang diriku sendiri? Beko panggangon do. Mardame. Mardame ma jo, mardame, mardame. Ari do kung si mardua pikir. Saya hula-hula me pakatayang. Kan tulang do las panggangon, na tulang do ma. Betul muse. Au do la panggangon. Bah, au do la mangallang muse. Baru. Beres tulangku. Ana pasangap tulangmu do songon i. Begini. Na mate ho tulang do songon i. Daong, masalah ho si. Iho ma tulangmu. Ale ndang mirip tu ni Facebook iba. Ih, tulang ni ulai yang sering ngomong. Tapi apa? Na bingung da, na bodari pe do kok tulangku au. Olo. Apa sonari na panggangonmu au? Naeng mamanggang. Laho mamanggang. Au ma panggangonmu. Ba tulang do mamanggang. Sala ro tulang i ro panggang. Nga suntuk tulangna nian i. Nga stres tulangna. Denggan tulang na poso ah. Ba denggan da. Masa bingung ke roha. Ah, salah. Tong anggap ho bereku gabe bingung. Ba, sekali songon i. Ba, mate lah. Udah pernah mate aku panggangonmu. Baru demi mate benok hola. Tuma aku manang bere mau ni, Bu. Tuma aku manang bereku ni, Bu. Ba mate aku. Sorong pe tahu bereku anggo laho songon i lepas. Ah, ngapa? Ngaro aja ko songon i ho. Paturang aku. Nga sae be sude kau, kau sae, sae. Udah soli do. Enggak coba tulang do. Apa so? Mangabut tulang na. Pada berdingkan di soni. Agak lama manggang be, selangon do. Ho, ho, au, au, au. Seis. Aduh, ganjo. Urusanmu, urusi ma. Coba nang dok ko be tulang, gula borngin on. Sulap mate. Pas enggak nih, kena iba, iba, iba. Nah, tapi, homi. Boasa mabiri hona panggang, Karola? Makanya so na mabiri hona panggang, iba i naeng allang. Memang allang diri sendiri. Ia tu tulang do nokron. Ah, tulangmu ba, tem nama gimana? Masa i, basi tulang, tulang. Barang laho do tulang da sok dalam. Nyalang musim. Bah, bah, hona panggang da. Bah, tulang do manggang, bah, langon. Oh, lu marsibere kamu katai. Tapi gitu lah. Kan duk saya pang, kan lang tulang. Kebetulan gua udah pergi. Iya, jadi enggak ada tulang-tulang. Naik, sri. Urang do. Na budari do pe dok ko tulang gua, sonari ni panggang ngomong. Ada masuk dari Ke tulang do, lo, kalau panggang lo langon. Sangat salah. Tulang do lo panggang lo langon. Berarti au sandiri ma mangallang diriku sandiri. Ba nanggo ngati buso. Bagus ini, parah. Jadi, ke tulang panggangon lo langon tu sogot. Tulang, tulang mamanggang. Au do na sala, na. Ise do na sala. Urang jo, se au bere bisa laho ko lang na poso. Au do, au do. Kan la panggangon do tulang kan ningku. Iya, lang ka. Kan langon do da panggangon ni tulang. Kan di do. Iya, pas, pas. Di bahasa songon i do ni tulang tu au. Ba tulang do mang da. Ah, mikir jolma sogot manonton nga boi bion.